Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тин кӑна хута кайнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти 198 хваттерлӗ пурӑнмалли ҫурта ҫитсе курнӑ. Асӑннӑ ҫурта хӑй вӑхӑтӗнче «Формула успеха» фирма тума тытӑннӑ. Анчах та хваттер илме укҫа хывнӑ ҫынсем умӗнчи тивӗҫсене пурнӑҫлайманран объектри ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Вӑхӑтлӑх йывӑрлӑхсемпе оппозициллӗ партисем те пӗр вӑхӑт хӑйсем майлӑ усӑ курасшӑн пулчӗҫ. Анчах нушана кӗрсе ӳкнӗ 201 ҫын вӗсем хыҫҫӑн каймарӗ, митингсенче шавласа ҫӳремерӗ. Влаҫ органӗсем пулӑшнипе хваттерӗсене туса пӗтерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта иртнӗ канашлура республикӑри туса пӗтереймен ытти ҫичӗ объект пирки сӑмах хускатрӗҫ. Ҫавна пула нуша тӳсекен 375 ҫын шӑпи пирки хӗрӳ калаҫрӗҫ. Кашни объекта тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ, вӗсене хута ямалли вӑхӑта палӑртрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр 15 чӑваш каччи президент полкӗнче хӗсметре тӑма пуҫлӗ. Ятарласа суйласа илнӗ яшсене ӗнер Канашри пулас салтаксем хатӗрлекен центрта чаплӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Уява Раҫҫее тивӗҫлӗ хӳтӗлер девизпа йӗркелерӗҫ. Шупашкар районӗнчи Тренькасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ 23-ри Игорь Максимов хӑй вӑхӑтӗнче ҫар тивӗҫне президент полкӗнче пурнӑҫланӑ. Унта вӑл пӗрремӗш хут урхамах ҫине утланнӑ, Кремльти караулта тӑнӑ. Чаҫре лаша ҫинче тӗрлӗ хусканусем тума вӗреннӗ. Игорь президент полкӗнче службӑра тӑма тӳр килнӗшӗн хӗпӗртет. Ҫакӑ унӑн пурнӑҫне йӑлт улӑштарнӑ. Хӗсметрен таврӑнсан вӑл лашасемпе интересленме тытӑннӑ. Пурнӑҫ ҫине те урӑхла куҫсемпе пӑхма пуҫланӑ. Президент полкне лекме ҫӑмӑл мар. Унта сывлӑх енчен ҫирӗп пулмалла, лайӑх пӗлӳ илмелле. Ҫамрӑксем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫакнашкал телей пурне те лекменнине, ку вӗсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнине ӑнланаҫҫӗ. Алексей Петровӑн иккӗмӗш ывӑлӗ ӗнтӗ президент полкне лекме тивӗҫ пулчӗ. Ҫакнашкал ачасем пӑхса ӳстернишӗн савӑнать вӑл. Пур ачана та вӑл полка илсе каймаҫҫӗ. Унта выборочный ятсем каяҫ служить тума. Шула пӗр ывӑл ача ҫав полка лекме чӑнахах та сывлӑхӗпе те, хӑйӗн тӑнӗ-пуҫӗпе те достойный тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑна суйласа илчӗҫ пулин те. Сывлӑх сунатпӑр, йӗркеллӗ служить туса килме сунатпӑр вӑл ачасене. Пурне те Чӑваш Енре ҫакӑнтан каякан атьсене пурне те йӗркеллӗ тасасӑлӑхпа служить туса килме сунатпӑр. Президент полкӗнче службӑра тӑни пысӑк чыс. Малтан яшсем Мускавра Хӗрлӗ тӳремре постра тӑнӑ пулсан, халӗ вӗсем паллӑ мар салтак палӑкӗ, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умӗнче пӑшалпа тӑраҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче халӑхӗ вӗсене курма килет. Вӗсем пирӗн ҫарӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫамрӑксене хӑйсене йӗркеллӗ тытма, ашшӗ-амӑшӗ, Чӑваш Ен Раҫҫей ятне ямалла мар, ӑна тата ҫӳле ҫӗклемелле терӗ. Ҫавӑн пекех Иван Борисович республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ячӗпе пил сӑмахӗсем тата кӗсье телефонӗсем пачӗ. Яшсене хӗсмете ӑсатмашкӑн килнӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, Чӑваш Енӗн хисеплӗ ҫыннисем, ашшӗ-амӑшӗсем те инҫе ҫула тухакансене ырӑ сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Филатова, Николай Яковлев.